Lu mau ngapain? Enak aja, ini lokasi harta karun gue. Lu kalau mau cari harta karun, gali sendiri di sana. Sana, sana, sana. Pergi, pergi. Pergi nggak? Ngapain lu masih di sini? Bagaimana yang mau pergi noh, pacul? Makan di pacul, makan. Pergi nggak lo? Ya, waduh. Ya ngapa? Gue sumpahin lo ketimbuk batu lo. Ah, aduh, aduh, ada benjol mah. Benjol mah. Pok, punya ayah tuh, Pok. Iya, Ma, itu punyanya Bang Salim. Ih, enak aja. Punya Bang Salim, punya Mak juga. Pan dia calon babe lu. Ya udah, sekarang kita cari pacul yuk. Kita cari di harta karun orang kaya. Hai, babak-babak, ibu-ibu, ya, kakang bekayu, ke mama kayak anak woro-woro, kie. Infonya penting, kayak infotainment. Mama ke dua peta harta karun. Masa mama ke dibilang gedebus? Heh, ki peta ngene si entong, ora percaya? Coba lihat. Buktinya mana mama ke? Pengen weruh? Ya, ya. Janji sedetik bae lho. Ya. Siji, loro. Asli kan? Percaya kan? Mama ke jual kurang 10.000 dong. Malah sewu. Itu hasilnya harta karunnya kayak akeh. Lebih 20.000. Kan ora rugi bayar 20.000. Wih. Mak, Entong pamit ya, Mak. Mau nganterin si Zila sama si Anissa cari perkemahannya. Sekalian mau cari harta karun lagi, Mak. Aduh, gimana sih, Tong? Bukannya peta harta karunnya hilang semalam? Iya sih, Pok. Tapi Zilal masih ingat kok tempatnya. Oh, ya udah deh kalau kayak gitu. Iya, Mak. Pok, Zilal pamit juga ya, Pok ya. Makasih udah dikasih tempat tinggal. Bisa juga. Iya, Jilal, Nise, same-same. Tapi kalau lu jangan kapok-kapok ya main kemari. Kalau mau nginep lagi juga boleh. Iya, Pok. Mak. Ayo. Berat banget ini bawaan. Nah, itu dia. Berisik baik kalian ya. Persediaan. Wis, beres-beres. Kalian siap? Tenang aja, Mama Kek. Kita ini penggali harta karun profesional. Kita udah bawa alat-alat perlengkapan yang lengkap. Cup, Din, tunjukin. Nih. Sekop, oh, iya. Cangkul, ya. Sama satu lagi. Iya. Bangku, minuman. Sing penting paling utama, anak mama ke aman kabian. Oke? Iya. Ayo, baris. Siap. Siap. Gerak. Wah, kita dia. Cek. Mama kan dia. Oke. Aduh, lama banget sih. Untung bisnis. Untung mening harta karun. Sugih kaya mama kek. Siap. Gerak. Stop. Mau kemana, Met? Mau ke sawah ya? Enak aja lu ke sawah. Ngomong sembarangan. Gue ini pengen nyari harta karun. Oh iya, lu mau lihat petanya? Liatin, Met. Peta nyolong aja pakai lagi. Apaan sih lu? Oh. Ini kan punyanya si hilang. Itu kan punya gue. Ya, enak aja deh kalau ngomong. Denger ya. Ini peta harta karun gue boleh dapat dari langit. Jangan sembarangan ngaku deh. Rese lo. Rese. Lu nantangin gue lo. Lo belum kapok juga sama gue. Ayo. Ayo. Udah deh lah, mendingan gak usah diladenin. Iya Jilal, kita kan ingin mencari perkemahan. Hah, takut. Cemen. Awas. Aduh, kamu muka berani ngaku sama gue. Baris. Ayo. Siap. Gerak. Maju. Jalan. Siji loro telu. Ini hurufnya apa nih? Ya. Ngapain berduaan bawa pacul? Mau nyawa? Mau nyawa sembarangan aja lu ngomong. Lu kan pada tahu kalau gue di kampung nih orang kaya. Ya, tapi bentar lagi gue bakalan jadi tambah kaya. Nih, lu lihat nih apaan? Nih, peta harta karun. Nah. Peta harta karun. Udah. Lihat lama-lama amat. Oh, orang-orang kampung, kumpul semuanya para marga. Gua mau kasih tahu ya. Nih, lu lihat. Baca apaan? Peta harta karun. Nah. Mau kan lu? Pengen kan? Yuk kalau gitu kita ikutan yuk. Kita ambil pacul rame-rame. Tanya cuma ikut-ikutan. Inisiatif dong. 10. Pas banget nih, gue yakin banget. Berdasarkan peta, ini dia posisi harta karunnya. Dasar bego! Ngapain segala pakai ngitung? Lu gue mas rangka juga nyampe tuh. Tuh. Di sini nih, di sini waktunya gue bakalan kaya. Kalau gue jadi orang kaya, gue mau bikin tingkat 10. Kalau gue kaya, gue banyak duit, gue mau ngelamar Fatime. Ah, di Bang Jada bentak lu rebutin lu. Ah. Ya, Woi, enak aja lu ya. Ini lokasi harta karun gue, mau lu sabotase. Ilah bagaimana sih? Ini jatah aye yang nemuin. Ini peta ada di tangan siapa? Hah? Udah jelas-jelas itu peta punya aye. Nggak bisa, ini udah di tangan aye, punya aye. Awas, minggir. Ini bagian gue. Lu mau ngapain? Enak aja, ini lokasi harta karun gue. Lu kalau mau cari harta karun, gali sendiri di sana. Sana. Pergi lah. Ngapain lu masih di sini? Bagaimana yang mau pergi noh, pacul? Makan di pacul, makan. Pergi nggak lo? Ya, waduh. Ya ngapa? Gua sumpahin lo ketimbuk batu lo. Aduh, ada benjol mah. Benjol mah. Ya, gimana sih lu? Nganggo tanda, sentop kayak kue. Pret. Mama kek, apa sih? Memet periksa di peta. Kagak salah lagi nih. Lokasinya di sini. Duh, Mama kek pusing. Jelas, makanya tempat yakin kek. Bener Mama kek, sumpah. Kalau sampai Memet dapat hartanya, Mama kek gak usah ngasih duit jajan ke Memet. Memet yang ngasih duit belanja ke Mama kek. Anaknya Mama kek cerdas ya. Mangan di situ yuk, bagus. Kerjain buruan. Awas ini bos. Bos. Nanti dibagi dua ya hasilnya. Iya. Ayo. Sekarang udah kagak ada yang ganggu kita. Nyok, sini mak aja yang maju, lu kagak ada tenaganya. Heran nih kampung tanahnya keras bener. Sabar mas, sabar. Lagi mak, lagi. Aduh. Mak, nggak kenapa-napa kan? Mak, gimana? Kagak kenapa bagaimana, benjol nih. Oh ya udah nih mak, yuk sini. Lu berdua kerja lama banget sih. Gua ini udah 3 bungkus ginian habis. Belum selesai juga lu. Din, lu kan anaknya tukang gali kubur. Masa gali ginian aja lama banget sih? Tahu payah lo, Din. Bos, kan yang tukang gali kubur babe aye, bukannya aye. Ah, suwe banget sih. Tahu. Bos, kenapa? Pacul aye mentok benda keras. Hah? Benda keras? Wah, itu. Cepet, lihat aja tuh. Putih, pegang. Di daerah ini. Mungkin ini kali ini. Ya udah, kita gali aja ya, Tang ya. Ayo, Tang dulu ya. Nanti siap-siap kayunya buat itu kalau misalnya. Sini, gantian Tong sama Zila. Wah, gantian lah. Ada tong.